travel, mukbang, hosting events, everything on Paulux TV. Hello mga Paps, welcome to my channel Paulux TV. Yes mga Paps, kita karon sa University of San Carlos. Then kayon karon ang Sinulog sa Kabataan diri sa Cebu mga kapaps, no? Then di kita doon kita karon sa judges, so dali na to makita ang sayo mga paps. So pero meanwhile wala pa ini abot karon abot ng taon. So standby mga paps. So ako lang, please like, share, and subscribe Paulux TV. Thank you. Forward. Cameraman, forward. Hoy, forward hoy. Wala kuhaan ni ron. Update mo. Forward! Atras!